Frères et sœurs bien-aimés, en ce début de journée, nous recevons une nouvelle chance de faire confiance au Seigneur et de lui remettre tout ce que nous ne pouvons porter seuls. Aujourd'hui, nous nous unissons dans la prière avec les paroles puissantes du psaume 3, un psaume qui proclame la protection, la réponse et l'honneur venant de Dieu. La parole déclare « Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. Je crie de ma voix à l'Éternel et il me répond de sa montagne sainte. » Si tu as besoin de la protection de Dieu sur ta vie, écris ton nom et celui de ta famille dans les commentaires. Prions ensemble, car Dieu entend et répond. Et si tu n'es pas encore abonné, fais-le maintenant pour commencer chaque jour dans la présence de celui qui ne faillit jamais. Maintenant, concentre ta foi. Laisse ton cœur se rendre à la présence de Dieu. Mon Dieu, mon Père, mon bouclier protecteur, aujourd'hui je me lève le cœur tourné vers toi. Je me tiens devant ta présence avec tout le poids que je porte, tous les vents contraires qui m'entourent, toutes les peurs qui cherchent à étouffer ma foi. Je ne viens pas avec des masques ni avec des paroles apprises. Je viens tel que je suis, marqué par le chemin parcouru, affrontant des ennemis que je ne saurais nommer, faisant face à des défis que je ne comprends pas toujours, mais que je te confie avec confiance. Et dans ce moment d'abandon, je m'appuie sur ta parole qui déclare dans le psaume 3, « Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire et tu relèves ma tête. » C'est ce dont j'ai besoin, Seigneur, un bouclier, un abri, un secours qui m'entoure de tous côtés. Car je me sens assiégé par les inquiétudes, les paroles dures, les regards accusateurs, par des forces spirituelles qui veulent ma chute. Mais maintenant, avec foi et un cœur brisé devant toi, je déclare, « Tu es mon bouclier quand la peur frappe à ma porte, quand l'anxiété cherche à m'envahir, quand le jour commence à peine et que je ressens déjà le poids des combats. » Je me rappelle ce que dit ta parole. Le psaume 3 me rappelle que je ne suis pas sans défense, que même si des milliers se dressent contre moi, même si les menaces m'entourent comme les vagues d'une tempête, j'ai un bouclier qui ne faillit pas. Et ce bouclier, c'est toi, mon Dieu. Ce n'est pas ma force, ni la justice des hommes, ni ce que je peux faire par moi-même. C'est toi, Seigneur, c'est toi qui me garde, qui m'enveloppe, qui ferme la porte à tout mal qui cherche à m'atteindre. C'est pourquoi je te crie maintenant de toute mon âme, entoure-moi de ta protection, élève ton bouclier autour de moi et ne permets à aucune flèche dirigée contre moi ou ma maison d'atteindre sa cible. Mon Père, je sais qu'il y a des ennemis visibles, des attaques silencieuses, des paroles dites derrière mon dos, des intentions cachées, des pensées mauvaises contre moi. Je ne peux pas tout discerner, mais toi, Seigneur, tu vois l'invisible. Tu sondes les cœurs, tu devances les projets des hommes. Et c'est pour cela que je me réfugie en toi, car ma vision est limitée, mais la tienne est éternelle. Seigneur, il y a des moments où il semble que l'ennemi est en train de gagner, des jours où je ne vois que des pertes, des portes closes, des injustices, et dans ces instants mon cœur veut céder au désespoir. Mais aujourd'hui, je choisis la foi. Je prie avec fermeté, avec des larmes s'il le faut, mais avec conviction. Car ton bouclier est plus fort que n'importe quelle lance ennemie. Ta protection est plus solide que toute force humaine. Tu es le Dieu qui garde mon entrée et ma sortie. Tu es celui qui couvre mes pensées, qui protège mon âme, qui enveloppe mon esprit de paix, même en pleine guerre. Même si l'ennemi crie, même si les problèmes grandissent, je refuse de céder à la panique, car tu es avec moi. Et si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Je prie, mon Dieu, pour que toute tentative de m'humilier soit réduite à néant. Que toute parole semant le doute, la peur, la confusion ou le découragement soit maintenant annulée par la puissance de ton nom. Que les pièges soient brisés, que les embuscades soient révélées, que le mal perde sa force. Car ta présence est un bouclier en mouvement. Elle marche avec moi, elle dort avec moi, elle m'accompagne au travail, elle est là dans les rues, dans le silence de ma chambre, dans les décisions difficiles. Quand personne ne voit, toi tu vois. Quand personne ne me défend, toi tu me défends et me protèges. Quand personne ne comprend ce que je ressens, toi tu m'accueilles. Et c'est pour cela que je prie, convaincu que cette prière est entendue. Comme le dit le psaume 3, verset 4, « Je crie de ma voix à l'Éternel et il me répond de sa montagne sainte. » Je crie avec foi, je crie avec confiance, car je sais que tu réponds. Et je te demande maintenant, Père, revêt-moi, couvre-moi de ton armure spirituelle, protège-moi par ton sang, ferme les brèches, coupe l'accès à l'ennemi,
fortifie mon esprit. Que toute oppression tombe, que tout trouble mental soit apaisé, que tout esprit contraire soit expulsé par ta puissance, et que rien, absolument rien, ne puisse m'atteindre sans ta permission. Je ne suis pas seul, je ne suis pas vulnérable, je ne suis pas abandonné au hasard, je suis protégé. Je suis enveloppé de ta gloire, Seigneur. Dans cette prière, mon âme est devant toi et, avec sincérité, je te dis, parfois, je me sens petit face à la vie, non pas parce que je doute de toi, mais parce que les circonstances veulent m'arracher ce que tu as semé dans mon cœur. Le poids des déceptions, des paroles blessantes, des combats qui s'accumulent, tout cela tente de me faire oublier qui je suis en toi. Mais aujourd'hui, je relève la tête, car le psaume 3 me rappelle quelque chose qu'aucune situation ne peut effacer. Tu es ma gloire et celui qui relève ma tête. Tu es celui qui restaure ce qui a été brisé. Tu es celui qui élève celui qui a été humilié. Tu es celui qui redonne l'honneur là où le monde n'a vu que le mépris. Et c'est avec cette certitude que je prie, les yeux fixés sur toi, le cœur rempli d'espérance. Mon Dieu, il y a des jours où j'ai l'impression que mon histoire a été effacée, diminuée, oubliée. Mais toi, Seigneur, tu ne me vois pas ainsi. Tu me vois comme ton enfant. Tu connais ma valeur, même quand moi je l'oublie. Tu ne te laisses pas impressionner par les apparences ni par les circonstances. Tu regardes mon cœur, et c'est pourquoi je viens à toi, convaincu que tu as le pouvoir de restaurer ce qui a été perdu, ce qu'on m'a volé, la paix, la confiance, l'éclat de mes yeux. Toi, tu peux le rendre. Ce que la douleur m'a arraché, toi tu peux le réparer avec ton amour. Ce qu'on m'a fait croire que je ne méritais pas, toi tu es prêt à me l'offrir avec honneur. Tu es ma gloire, Seigneur. Ce ne sont ni les applaudissements, ni l'opinion des autres, ni les titres, les postes ou les réussites matérielles. Ma véritable gloire vient de toi. Elle vient de ta présence en moi. Elle vient de la certitude que j'ai été créé avec un but. Elle vient de ton empreinte sur mon esprit. Et si tu m'appelles ton enfant, qui pourrait me couvrir de honte? Si tu dis que je suis précieux, qui pourrait me rabaisser? Si tu m'as choisi, qui pourrait me rejeter? Aujourd'hui, je me lève avec foi pour récupérer tout ce qui m'a été volé, non pas avec orgueil, mais avec la dignité qui vient du ciel, avec l'identité de celui qui a été restauré par Dieu. Combien de fois ai-je entendu des voix qui ont tenté de me définir, des voix qui disaient que je n'étais pas assez bon, que je n'y arriverais jamais, que je ne valais rien? Mais ces voix n'ont plus de pouvoir sur moi, car aujourd'hui j'écoute ta voix qui m'appelle par mon nom et me dit, « Tu es à moi. Je suis celui qui relève ta tête. » Et quand c'est toi qui relèves, personne ne peut t'abaisser. Quand c'est toi qui élèves, personne ne peut renverser. Quand c'est toi qui restaures, rien ne peut l'empêcher. C'est pourquoi je reçois maintenant dans la prière la restauration de mon identité. Je me rappelle qui je suis en toi. Je ne suis pas ce que les autres disent, je suis ce que toi, Seigneur, tu déclares, aimé, choisi, fortifié, revêtu de gloire. Père, je ne veux plus marcher la tête basse. Je ne veux plus porter le poids de la culpabilité, du rejet, de la honte. Je te remets tout cela et, en échange, je reçois la légèreté de ton pardon, la paix de ta présence et l'honneur que tu accordes à ceux qui demeurent en toi. Tu es le Dieu qui change les cendres en couronne, qui transforme l'humiliation en témoignage, qui fait de la faiblesse un chemin vers la gloire. Et même si j'ai vécu des pertes, je sais que ta restauration surpassera la douleur. Je sais que je verrai encore ta main m'honorer devant ceux qui ont douté, non pas pour me venger, mais pour que ta gloire soit vue à travers moi. Je me lève maintenant comme quelqu'un qui a été touché par ta vérité. Je me relève non pas par mes propres forces, mais par ton souffle de vie. Ma dignité est en toi. Mon histoire n'est pas finie. Les jours difficiles ne définissent pas qui je suis. Les chutes n'annulent pas tes promesses. Je refuse de vivre comme si j'étais invisible, négligeable ou insignifiant, parce que ton amour me valide, ta présence me soutient et ta parole me renouvelle. Quand tu relèves ma tête, je peux marcher à nouveau avec courage, avec espérance, avec de la lumière dans les yeux. Je ne suis pas ce que la douleur a causé en moi, je suis ce que ton esprit est en train de restaurer en moi maintenant. Tu es ma gloire, Seigneur. Même si certains essaient de me faire oublier qui je suis, toi tu me le rappelles. Même si d'autres tentent d'éteindre ma lumière, toi tu la ravives. C'est pour cela que je n'ai plus peur d'être celui que tu m'as créé pour être. Je n'ai plus honte de mon chemin,
des marques que je porte, des cicatrices de mon âme, car tout cela est en train d'être transformé en témoignage. Cela est utilisé pour ta gloire. La douleur devient une force. Les pertes ouvrent la voie à des victoires plus grandes. Et ce qui semblait être la fin de mon histoire devient le début de quelque chose de nouveau. Relève ma tête, Seigneur. Montre-moi à nouveau le ciel. Montre-moi les projets que tu as encore pour moi. Montre-moi que la lumière qui vient de toi ne s'éteint jamais. Renouvelle mon cœur, restaure ma confiance, et que tous ceux qui croiseront mon chemin ressentent qu'il y a quelque chose de différent en moi, parce que ton esprit m'entoure, parce que ta gloire me couvre, parce que tu es mon identité, ma valeur et ma force. Aujourd'hui, je choisis de me relever. Aujourd'hui, je choisis de marcher avec dignité. Aujourd'hui, je déclare, mon histoire continue, car c'est toi, Seigneur, qui l'écris. Seigneur, il n'y a pas de sommeil plus réparateur que celui qui vient de la certitude d'être en sécurité en toi. Il n'y a pas de véritable repos sans ta présence veillant sur mon esprit. Et ce matin, en ouvrant les yeux, mon âme se rend à cette vérité simple mais puissante. Si je me suis réveillé, c'est parce que tu m'as soutenu. Il y a eu des luttes pendant la nuit que je n'ai pas vues, des attaques silencieuses et invisibles rôdaient autour de ma paix pendant que je dormais, mais toi, tu étais là. Tu étais ma muraille. Tu étais le bouclier invisible au-dessus de moi. Pendant que mon corps reposait, toi tu combattais pour moi, et c'est cela qui me donne de la force aujourd'hui. Ce n'est pas l'absence de problème. Ce n'est pas une vie parfaite. C'est ton soutien fidèle. C'est savoir que même quand je ne vois rien, toi tu agis. Quand tout semble fragile autour de moi, tu me montres que je ne suis pas tombé parce que ta main m'a soutenu. Quand les pensées d'inquiétude veulent m'envahir, tu me rappelles, mon enfant, je suis ta paix. Alors je me livre totalement à toi en ce nouveau jour, non pas avec la peur de ce qui pourrait arriver, mais avec de la gratitude. Car peu importe ce qui m'attend, ta fidélité demeure. Tu ne m'as pas amené jusqu'ici pour m'abandonner. Le même Dieu qui m'a réveillé ce matin est celui qui me mènera jusqu'à la victoire. Tu m'as soutenu cette nuit, tu me soutiendras aujourd'hui et demain aussi. Ton attention ne connaît ni pause ni limite. Tu ne dors ni ne sommeilles. Pendant que je me repose, tu agis. Pendant que je me tais, tu parles en ma faveur. Pendant que je reste tranquille, tu remues ciel et terre pour accomplir tes desseins en moi. Il n'y a pas de plus grand privilège que de pouvoir dormir en paix en sachant qu'un Dieu juste, aimant et vigilant veille sur chaque détail de ma vie. Ce n'est pas de la faiblesse, c'est de la foi, c'est de l'abandon, c'est une confiance authentique. Le monde court, crie, s'agite, mais moi je choisis de rester en paix. Je choisis de ne pas laisser le bruit du dehors étouffer la voix de ton esprit en moi. Car même au milieu de la pression, tu m'offres un repos que l'on ne peut ni acheter, ni forcer, ni imiter. C'est le repos d'une âme qui sait qu'elle est aimée depuis toujours, qu'elle a été choisie avant même d'en être digne, qu'elle a déjà été portée 1000 fois avant même d'en avoir conscience. Et c'est avec ce cœur rempli de reconnaissance que je te remercie. Alors que tant d'autres n'ont pas pu ouvrir les yeux ce matin, moi je me suis réveillé en vie, en bonne santé, avec un but, et cela, c'est uniquement parce que tu m'as soutenu. Je n'aurai pas peur. Ce n'est pas une simple phrase que je répète pour me rassurer, c'est une vérité qui crie en moi quand je me rappelle qui est à mes côtés. La vie peut m'encercler de toutes parts avec des défis, des pressions, des batailles inattendues. Je peux même avoir l'impression d'être en infériorité, seul contre tous, entouré de voix contraires, de menaces cachées ou de situations incontrôlables. Mais malgré tout, je n'aurai pas peur, parce que je sais en qui j'ai mis ma foi, parce que je sais que le Dieu qui m'a appelé est aussi celui qui me soutient et me garde. Je ne suis pas seul. Quand je regarde les géants devant moi, je ne nie pas leur existence. Je ne ferme pas les yeux sur les problèmes. Je ne fais pas semblant que tout va bien alors que je suis en pleine lutte, mais je refuse qu'ils dominent mon âme. Je ne laisserai pas la peur occuper la place de la foi. Je ne laisserai pas le désespoir s'asseoir sur le trône de mon cœur. Le Seigneur est mon bouclier, ma forteresse, mon roc inébranlable. Même si des milliers se lèvent contre moi, même si tout semble s'écrouler, mon âme repose sur la certitude que le Seigneur est avec moi comme un puissant guerrier. Il est le Dieu qui transforme la menace en témoignage, l'opposition en croissance, l'obscurité en lumière. Je n'ai pas été créé pour vivre courbé par la peur. Je n'ai pas été fait pour fuir les confrontations de la vie.
En Christ, j'ai été appelé à vaincre, à résister, à tenir debout, même en pleine tempête. Même si le vent souffle fort, mes racines sont ancrées dans le roc. Même si la pression monte, ma structure intérieure est façonnée par la main de Dieu. L'ennemi peut tenter de m'encercler, mais il ne peut atteindre celui qui a déjà été marqué par le sang de l'agneau. Le ciel m'appuie, les anges m'accompagnent, la main de Dieu me relève. Le vrai courage n'est pas l'absence de peur, c'est la décision d'avancer même quand le cœur bat fort, parce que la confiance est ancrée dans quelque chose de plus grand que les circonstances. C'est se lever chaque jour et déclarer « Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi ?» C'est regarder l'impossible en face et se rappeler que je sers le Dieu qui ouvre la mer, qui fait tomber les murailles, qui multiplie les ressources, qui fait jaillir la vie dans le désert. C'est savoir que quand je prie, le ciel s'active. Quand je crie à lui, les anges se mettent en mouvement. Quand je me confie entre tes mains, rien ne peut me faire tomber, car tu es mon bouclier et ma gloire. Peu importe combien se lève contre moi, peu importe la taille de l'opposition, ce qui compte, c'est que le Seigneur est avec moi, et ta présence est tout ce qu'il me faut pour vaincre. Quand tu es à mes côtés, je suis en majorité. Quand tu me donnes ta parole, elle devient un bouclier contre toutes les faussetés. Quand tu murmures, n'aie pas peur, tout l'enfer se tait. Alors j'avance, même si le chemin est étroit, même si l'attente est longue, même si les résultats ne se manifestent pas tout de suite, car je sais que ton temps est parfait et ton plan est meilleur que le mien. Lève-toi, Seigneur. Ce n'est pas une prière timide, ni le murmure d'un cœur hésitant, c'est le cri confiant de celui qui connaît la puissance du Dieu qui gouverne les cieux et la terre. C'est le cri de celui qui a déjà vu l'ennemi tomber sans avoir eu besoin de lever la main. Quand le Seigneur se lève, aucune force ne résiste. Quand il agit, rien ne peut tenir debout. Il est le Dieu des armées, celui qui marche devant son peuple, qui déconcerte les adversaires, brise les chaînes, dévoile ce qui était caché, restaure ce qui semblait perdu. Aujourd'hui, je viens en prière non pour me plaindre, mais pour le proclamer avec foi. Lève-toi, Seigneur, agis dans mon histoire, interviens là où je ne peux rien faire. Fais tomber ce qui s'oppose à tes projets. Pénètre les situations fermées et change ce que nul ne peut changer. Tu es mon défenseur. Tu es mon bouclier. Tu es le juge juste de ma cause. Aucune calomnie, aucune critique dissimulée, aucune injustice ne peut annuler ton verdict sur ma vie. Si tu dis que je suis aimé, rien ne pourra me séparer de ton amour. Si tu dis que je suis plus que vainqueur, alors peu importe ceux qui s'opposent, la victoire est déjà proclamée dans les cieux. Oui, Seigneur, lève-toi aujourd'hui sur ma vie. Lève-toi sur ma maison, sur ma famille, sur mes projets, sur ma santé, sur mon avenir. Là où il y a des ténèbres, que ta lumière éclaire. Là où il y a de la confusion, que ta paix règne. Là où il y a des attaques, que ta justice s'impose. Tu es le Dieu qui fait tomber les murailles avec des cris de louange. Tu es le Dieu qui envoie le feu du ciel en réponse à une simple prière. Tu es le Dieu qui ferme la gueule des lions et qui ouvre un chemin au milieu de la mer. Si le Seigneur est devant moi, l'impossible n'existe plus. Et même si les ennemis sont nombreux, même si la résistance paraît immense, peu importe, car la main de Dieu n'est pas trop courte. Le bras du Seigneur est puissant pour sauver. Il connaît les siens et il agit en faveur de ceux qui l'invoquent avec un cœur sincère. Ce n'est pas mon éloquence qui touche le ciel, c'est ma foi. Ce n'est pas le nombre de mots, mais la sincérité de mon cœur. Alors aujourd'hui, je ne t'apporte ni explication ni justification. Je t'apporte seulement ma prière. Lève-toi, Seigneur. Interviens dans mes combats. Agis là où je ne sais plus comment avancer. Touche les blessures profondes et guéris ce que je ne sais même plus nommer. Tu es le Dieu qui répond par le feu, mais aussi par une douce brise. Tu es le lion de la tribu de Juda, mais aussi le berger tendre qui guide avec douceur. Et dans chacune de tes manifestations, tu restes fidèle. C'est pourquoi aujourd'hui, je n'aurai pas peur. Je ne serai pas ébranlé, je ne me tairai pas, car le Seigneur se lève en ma faveur. Et quand le ciel agit, la terre obéit. Quand le ciel déclare, la réalité change. Quand le Seigneur parle, tout se transforme. Je crois en ce mouvement. J'attends cette action. Je repose dans cette certitude. Lève-toi, Seigneur, et sauve-moi. Sauve-moi de la peur qui veut revenir. Sauve-moi des comparaisons qui m'épuisent. Sauve-moi des voix qui ne viennent pas de toi.
Sauve-moi de moi-même quand je me sabote avec mes doutes. Sauve-moi des sentiments confus, des souvenirs lourds, des habitudes qui freinent ma croissance. Sauve-moi de la superficialité, de la précipitation, de la distraction. Sauve-moi, mon Dieu, et affermis mes pas dans ta vérité. Que ma vie ne soit pas définie par les combats que j'ai affrontés, mais par les victoires que j'ai vécues à tes côtés, et qu'à la fin de tout je puisse me retourner et dire, « Le Seigneur m'a sauvé. Le Seigneur s'est levé. Le Seigneur a combattu pour moi. Je n'ai pas eu besoin de vaincre par mes propres forces, car c'est sa grâce qui m'a soutenu. Que mon histoire soit un témoignage vivant. Que Dieu se lève en faveur de ceux qui mettent leur confiance en lui. Que chaque cicatrice raconte une victoire. Que chaque larme soit le signe d'une prière exaucée, et que tout ce que je suis reflète ta gloire. Du Seigneur vient le salut. Ces mots résonnent comme un phare au cœur de l'obscurité. Ils sont comme une ancre solide en temps d'instabilité. Ce salut ne vient pas des hommes. Il ne dépend pas des circonstances. Il n'est pas lié à ma capacité ou à mes efforts. Le salut, l'issue, le secours véritable viennent du Seigneur. Il est la source. Il est le chemin. Il est la destination. Et lorsque je comprends cela, tout le poids de l'autosuffisance tombe à terre et mon cœur s'ouvre à la grâce. Ce salut ne se limite pas aux instants de danger, il est complet, salut pour le corps, pour l'âme, pour l'esprit. Salut qui me libère de la culpabilité, de la peur, du doute. Salut qui me ramène à la vérité, qui guérit mes émotions, qui relève ma tête, qui renouvelle mes forces, qui ravive l'éclat de mon regard et me redonne le goût d'avancer. Le monde peut offrir des distractions, des échappatoires temporaires, mais seul le Seigneur offre une rédemption véritable, celle qui restaure l'être dans son entièreté. Seigneur, aujourd'hui, je ne viens pas simplement te demander un secours, je viens te demander le salut. Sauve-moi des pensées qui m'éloignent de toi. Sauve-moi de l'anxiété qui me presse, de la tristesse qui m'éteint, de l'orgueil qui m'isole. Sauve-moi des décisions qui m'éloignent de ton plan. Sauve-moi d'une vie superficielle, sans direction ni but. Sauve-moi de la routine vide, de la religiosité sans cœur, d'une existence sans passion. Sauve-moi pour que je vive en plénitude, en communion avec toi, sous ta volonté. Et pas seulement cela, que ta bénédiction repose sur ton peuple. Quelle promesse merveilleuse, quelle déclaration puissante. Il ne s'agit pas uniquement d'un salut personnel. Le Seigneur prend soin de son peuple tout entier, avec un amour qui couvre chacun de ses enfants, une bénédiction qui se répand sur ceux qui l'invoquent. Ta bénédiction est réelle. Elle dure. Elle transforme. Ce n'est pas qu'un bien matériel ou un succès visible. C'est une faveur divine qui repose sur la vie de celui qui te cherche avec vérité. Aujourd'hui, Seigneur, je t'invoque pour cette bénédiction, une bénédiction qui traverse les générations, qui guérit les blessures anciennes, qui restaure les familles, qui ouvre des portes que nul ne peut refermer, qui protège en silence, qui guide avec sagesse, qui inonde de paix, qui fait fleurir là où tout semblait stérile, qui éclaire là où régnaient les ténèbres, qui apporte la joie là où régnait le découragement. Une bénédiction que l'on reconnaît non seulement dans ce que l'on possède, mais dans ce que l'on est. Tu es le Dieu des promesses, et dans chaque ligne de ta parole, je vois ton engagement envers ceux qui t'aiment. Tu as promis d'être avec nous chaque jour. Tu as dit que tu ne nous laisserais pas orphelins. Tu nous as appelés tes enfants. Alors aujourd'hui, je reçois cet héritage spirituel. Je reçois ta bénédiction non comme une faveur passagère, mais comme un sceau éternel. Je veux vivre à la hauteur de cette promesse. Je veux marcher le cœur aligné au tien, être une réponse là où il y a des questions, une lumière dans la confusion, une source de vie au milieu de la douleur. Alors je prie, je déclare et je me repose. Du Seigneur vient le salut, et sur nous repose ta bénédiction. Que cette vérité m'enveloppe comme un manteau. Que cette certitude soit mon fondement. Que cette promesse devienne l'hymne de mon âme et qu'en regardant en arrière, je vois un chemin marqué non par la perfection, mais par la rédemption. Et qu'en regardant en avant, je vois des portes ouvertes, des horizons élargis, des possibilités que toi seul peux créer. Et si, à un moment donné, la peur tente de revenir, si les doutes veulent s'imposer, si l'anxiété frappe à ma porte, que je me souvienne, le salut vient du Seigneur et sa bénédiction repose sur moi. Voilà mon identité, voilà mon bouclier, voilà ma victoire. Amen.